Bismillahirrahmanirrahim. Kalau terangno niki jubilatul qulub ala hubbiman ahsana ilaiha wa bukhdiman asa ilaiha. Jadi hati kita atau hati siapa saja itu diwatakkan mencintai pada yang berbuat baik dan membenci yang berbuat buruk. Sebab niku tengene sebagian riwayat diredaksekno Rasul Aqli badal iman billah atawaddud ilan nas. Jadi inti akal sausé kanggo iman niku mesti kanggo iman setelah akal memutuskan mengantarkan ke iman iku akal terbaik menapa membuat orang lain itu simpatik atawaddud ilan nas. Karena aja sampai tonggo-tonggomu itu diservis wong fasik sehingga mereka mencintai wong fasik tapi tidak mencintai wong soleh, mergo wong soleh mboten apa? Mboten apian. So piye-piye Allah gawe atine wong mencintai sing nglakoni apik ke orang itu. Nah, problem terkini adalah banyak tiang soleh niku bawaane niku sinis, mergo nganggep wong liya elek, wong liya ora bener. Padahal orang yang disinisi tentu tidak ingin berbuat baik sama orang itu. Padahal orang yang tadi adalah orang apa soleh. Jadi kamane jangan-jangan kita ini ikut orang melarikan orang dari kesolehan gara-gara sing soleh sinis. Nah ini masalah besar bagi kita. Gimana ada itu ulama-ulama itu relate santai. Salah kulon soleh-soleh sing kulo kenali guru-guru kulon ini mulai Mbah Mun bapak kulon relate. Dia sering jagungan be tonggo be guyon. Karena kalau sampai dia sering sedekah. Karena kalau sampai yang lebih punya jasa iku wong fasik itu bahaya karena mereka lebih simpatik. Ini peringatan gak wong soleh-soleh yang terlalu serius tapi ora tau ngaji. Kulo nanti ditamoni tiang niki kisah nyata terus wonten tiang soleh saking soleh anak era tahu delok TV kok gak di TV. Terus memang jarang gak ditukokno TV dari kuatiran enakal mergo delok TV. Terus ra ditukokno sepeda motor mulai keluyuran. Ketika anaknya mulai murohek mendekati umur gaul nih. Pertama dulu TV yo ning tonggo-tonggo, pertama nyiles sepeda motor ning tonggo-tonggo. Akhirnya lebih punya utang jasa sama tonggo. Kemudian tonggo ini pekerja sing rapati sholat. Dijak ning Jakarta ya akhirnya tarku sholat macam-macam. Si wong sholat ini ngeluh teng kula. Ngeluh karena ya akhirnya seperti itu. Ya terus padahal tujuannya orang soleh tadi protektif, gak duwe TV ben orang nakal, gak duwe sepeda motor ben gak keluyuran. Tapi yang dilupakan orang soleh ini adalah jubilatil qulub ala hubbiman ahsana ilaiha. Akhirnya cah cilik iku luwih ngidolakno tanggane sing rapati salat, mergo ngapiki nyilai sepeda motor, nyilai delok TV. Sing wong soleh mangkelno, sane ngamuk. Nah ini PR bagi kita, lalu soleh itu kudu ma'al ilmi, ya soleh itu kudu ono nopo ilmu, ya soleh itu kudu ono nopo ilmu. Nah orang ilmu ya tadi anak-anak kita akan mencintai orang yang berjasa ke dia. Sementara kadang sing berjasa orang-orang yang merapati soleh, sing soleh anaknya intervensi. Bermaghrib dua orang ngaji, baru bisa buat TV. Ngamuk itu semua adatnya cilik diloroi. Itu karena tadi tidak suka ilmu. Memang problem kita itu kadang musuhnya kurang seneng ilmu. Masalah tenan. Masalah besar itu ke depan itu masalah besar. Gerutu ya. Napa? Nekani resepsi yang gerutu ya. Mergo wong saleh-saleh jan ya kadang repot tenan. Mbok gedhingi wong saleh, rambut gedhingi ra seneng ilmu. Dadi nekani nekah gerutu. Mergo gambare undangan niku ngantene wis jejer. Gerutu. Oh, ajaran apa orang kawin wis jejer. Jare sing ponakane. Iku editan, edit itu apa? Repot ya. Akhirnya ketemu kulo sering ketemu soleh ini piye secara hukum orang kawin wis dijejer ya. Di cara hukum bang anak kawin didongakno ora digremeni. Mangkel wong ngene gremeng sak dalan-dalan. Lha wong soleh sing kurang ilmu no, wong soleh kurang ilmu. Kulo baleni malih ya. Problem kita nanti nak ketemu Allah Subhanahu wa taala itu jangan-jangan kita ini ikut menyumbangkan orang lari dari kesalehan karena dibawa orang yang tidak simpatik ya, dibawa orang yang tidak simpatik. Jadi kalau nanti mau tentang tafsir tentang ayat fabima rahmatin minallahi lintalahum.
walau kunta fardhan ghalidul qalbi lan faddu min hawlik. Muhammad kowe iku tak kei rahmatku. Ciri utama wong sing tak kei rahmatku iku lintalahum, orang berbuat baik. Jadi linta layinal janib, linta iku alus sira lahum. Ciri utama kentok rahmat mergo kowe iso berbuat simpatik, berbuat apian ambek tangga-tanggamu ambek wong liya. Walaupun tafadzan khalidul qalbi utawa kowe iku wong sing atos atine sing sinis, sing tukang nyala-nyalano wong terus lan faddu min khaliq, orang lain pasti bubar dari sekeliling kamu. Terus di tafsir itu diterangkan begini, hadza rasulullah muayyadun bi ruhil qudus wa muayyadun bil mu'jizat wa muayyadun bil malakut. Ini Rasulullah, orang yang sangat dicintai Allah, yang diperkuat oleh mukjizat, oleh Roh Kudus, oleh alam malakut. Iku wae sekali salah secara sistem sosial orang akan bubar. Aku meneh kowe. Jadi Rasulullah itu orang yang sangat dekat dengan Allah, sangat dikawal mukjizat. Iku wae sekali gak simpatik, wong bubar. Jadi misalnya Kanjeng Nabi gak ada mukjizat mecah bulan misalnya. Misalnya ini contoh karuan ya, Kanjeng Nabi kan karuan gak ada mukjizat mecah bulan, iso banyu songko trijine. Tapi misalnya ana cayatem njaluk dhuwit 10.000, 5.000 ora dikei. Misalnya itu kan langsung orang kehilangan apa? Simpatik. Iku Nabi misalnya, tentu lau itu umpama. Apa meneh kowe? Nah, problem sekarang wong saleh itu brutu. Wis gremengan ngafirno wong nyala-nyalano wong. Dunia wis rusak. Wong ngerti cak saleh ra gelem. Kowe dhewe ora saleh, medhit ora saleh dul demi aneh-aneh. Ya jadi Kanjeng Nabi wae diandaikan ya tentu tidak akan terjadi ya. Kanjeng Nabi saja diandaikan semua mukjizat itu ora ono gunane nak pancen Nabi itu mboten lintah lahum. Apa meneh kita. Jadi mana kalau suara wis bener kok sampean wis. Sekal sang gremeng wis. Ya suara seneng guyon wis seru apik nih, Bang. Saya contoh kagian guyon mari mati, lah kagian gremeng malah teksek. Jadi selalu berparah meneh, no? Dongge. Paling kagian guyu dosamu hatimu atas lumayan atas lah duwe hati. Tapi nak gremeng terus malah malam yardo fi qodoi walam yasfir ala balai malah fadlatu berban siwai. Jadi nak gue kagian guyu paling banter dosamu hati-hati. Tapi nak kagian gremeng ora sah manggon bumine pangeran. Ayo apa di? Kowe ada pilihan kemungkinan soleh di pas-pasan mau milih di. Ora oleh manggon bumine pangeran. Sampai hati mati. Nggak ada hati mati kan harus mati bolak-balik turip nona. Lah tapi nak ora oleh makan bumi pangeran, mergo gara-gara ra rido mek kodok dari pangeran. Wong dunya wis rusak ngene iku ya kersane pangeran, dunya zaman akhir wis ngene iku ya kabeh kersane pangeran, gremeng-gremeng iki kabeh wis kersane pangeran. Soal dakwah ya dakwah ora usah gremeng. Malah ulama sing darani dunia rusak ini malah apik lho, apik piye? Ya jenenge rusak dunia ora rusak. Terus pangeran gak ada alasan dia kiamat ora rusak. Jadi dunia akhir zaman ini iki wis takdire ngene. Tetep kowe kudu rido. Soal kok amar ma'ruf nahi mungkar ya dikodri tokotina sesuai kemampuan kita. Tapi ora usah gremeng. Piye-piye skenario-ne Allah di dunia akhir zaman ya sini. Kemudian sampai nak maca hadis malah bangga. Kanggane ketok nak Rasulullah niku untuk wahyu mergo keadaan dunia niki persis kaya sing didhawuhna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampeyan akhir zaman niku ngene. Masa didhawuhna wa katsirun khutba'uhu qalilun ulama'uhu. Sing tukang pidato akeh tapi ulamae mbok siji loro. Wis semanane mbok piye ra ros pokoke ngono. Wong satu kang ngomong golek akeh karungan, tapi nek golek ulama ya bisa pidato kan betul kitab ora iso. Ya, terus ilmu ku kondir. Padahal ilmu Islam sangka napa? Kitab. Ya sudah zaman akhir katsirul khutba'u qalilun ulama. Jadi ya sudah keadaannya. Terus kowe saiki gremeng, wah kang pidato ora iso ngaji ya keliru menyang dewe Nabi ngono sedekah Rasulullah. Dadi ana bulat-bulat ngomong apa? Sedekah Rasulullah. Malah enak to Rasulullah sedekah Rasulullah. Ya jelas ya, jadi kalau suwon lah pokoknya
saurip-uripe sampean usahana simpatik. Jangan sampai kita ikut memberi kontribusi orang lari dari agama karena sifat yang membawa agama wong sini, wonge tidak simpatik. Kepiye atiku diwatakkan mencintai orang sing apik. Mana kula suwa yang biasa. Sarah kula bangun nggih gadah TV. Putra-putrane alit-alit nggih biasa dua TV. Bapak kula riyen zaman rong desa TV nggih gadah TV. Kula riyen nggih eskal janggal, tapi lama-lama tadi cara berpikir saat ini ngoten nggih caci cilik misalnya seneng delok TV. Oke, kita batasi. Tapi nak nganti orang delok TV bias ning omah, malah kenangannya sama orang lain, maka utang jasanya sama orang lain. Begitu juga sepeda motor kira nukokno, ternyata utang jasanya sama orang, dan orang lain ini bisa orang yang tidak sholat, sing macam-macam. Padahal saya ini lebih simpatik ke orang lain tadi karena berjasa. Kenangan yang bohong soleh digeremengi terus diswoblai, digeremengi. Akhirnya kan dia nggak pernah ngidolakno sing soleh, ngidolakno sing tadi, sing nilai sepeda motor, sing nilai TV. Akhirnya yang ini lebih bisa mengendalikan ketimbang kita, dan itu ke depan buruk. Mulane wong saleh sing alim-alim rata-rata sak kula nggih umume tiyang ya do duwe TV, ya do duwe sepeda motor, ya supaya hal-hal cilik itu dikasih. Tapi tujuannya ora kok manja ndelok TV, tapi tadi itu awal proteksi sangka utang jasa ambek wong liya. Wae usahakan anak kita ya utang jasanya sama kita sehingga kita iso ngarahno ke jalan sing lebih baik.